Assalamu alaikum everyone, welcome back to new videos particularly from Sani. As you can see, I got one of my friends. So right now he is learning German. So right now I'm going to ask him some question that why he is learning German. So are you ready? Yeah. Okay. So my first question is why are you learning German? তুমি কেন জার্মান শিখছো? Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland wohnen und eine Ausbildung machen möchte. Oh, okay. So I think our audience they will not able to understand. So can you please describe Bangla? হ্যাঁ, আমি বলেছি যে আমি জার্মান শিখছি কারণ আমি জার্মানিতে বসবাস করতে চাই এবং একটি Ausbildung করতে চাই। Oh my God, tremendous! And as you can see, guys, here Shujo right now is going to be splendid speaker. Okay, so another question is how actually you can learn English. Sorry, how you can learn German. So did you take any kinds of course or any kinds of activities? Ja, ich mache einen Deutschkurs in mit online. Ja. Okay, this means already I have understood that সে একটা কোর্স নিছে অনলাইনে আর অনলাইনে সে কোর্সটি করছে রাইট okay so my dear friends those who are watching this video you can pray for him so that he can be a good speaker like German okay another question is where do you live? Ich wohne in Neupaara. Ish born in Neupaara. This means you are I live in Neupaara. okay I got it so okay so another question is what's your name? Ich heiße Rokibul Hossein Surjo. Is হাইসে রকিবুলেশন সূর্য দিস মিন্স আমার নাম রকিবুলেশন সূর্য রাইট এটা একটা অল্টারনেটিভ আনসার আছে মাই নামে ইজ রকিবুল হোসেন সূর্য oh my god amazing okay so another question is are you learning alone or do you have any friends who is learning with you? Ich habe etwas Friends. Hier ist ein okay Sojib. Er ist mein Freund und meine Kollege. okay so Zusammen. okay can you please describe Bangla? হ্যাঁ, আমি আমার বন্ধুদের সাথে জার্মান শিখি। এখানে একজন বন্ধু আছে সজীব, আমরা একসাথেই প্র্যাকটিস করি। Oh, this means you guys are learning German. So, are you interested to teach me how to say German? Ja, natürlich. Yeah, natürlich. Okay, what is the meaning of yeah, natürlich? হ্যাঁ, অবশ্যই। Okay, I got it. So, Aber Deutsch ist nicht so gut. Nicht so einfach. okay, so will I pay for money? আমাকে কি টাকা পেমেন্ট করতে দিব? Ja. Why? Weil ich erzahle 50.000 টাকা gestern. Nein, da ist nicht. Okay, I got it. Okay, so as you can see guys, সূর্য আসলে ইন্টারেস্টেড না আমাকে জার্মানি শেখানোর জন্য ফ্রিতে ঠিক আছে তো দেখতেই পাচ্ছেন আসলে প্রশ্নটা আবার আবার করা আমি উত্তর দিই পরে দিই। Okay, one question that do you want to teach me how to learn German? Ja, ich kann, aber jetzt ich kann nicht, weil ich habe viel Aufgabe. Ich habe Okay, so will I pay for money? আমাকে কি টাকা প্রদান করতে হইব? nein. Okay, I got it. So as you can see guys, He is my friend. okay, that means যেহেতু তুমি আমার বন্ধু, right? So দেখতে পাচ্ছেন guys, Surjo is going to be a super duper speaker, and you can pray for him. And also I had one plan that I wanted to learn German, to go German with them, but I changed my decision that I have to be a good speaker, like an English speaker. So pray for us so that we can reach our goal, right? So assalamu alaikum. Tschüss.